veš. Matic ne. Tako. Zdaj smo pa avto testirali na snegi, na bregah, na ledi. Spodaj bo videti, tam spodaj bo videti. So pa sto. Vse to pravi. Pridemo gore, prejavam, da reči vedno. A ja, to bo prej gor. Vidiš? Snega tako da bal, to mogo. Ne bo. Avto gre. Gre dolgo prej. Vidimo, ko bo tu. Šlo bo po zaleti iti. Počekaj. Ne boš avto gor premalo, s šunko boš malo pogledati. Koliko boš šel, po mojem, da boš skopal ven do poldna, sej. Je pa mi je odzadje koferant. Ja, sad nisam reduktor, nešto nam pomogao. Samo zaleta, daj. Ker zdaj je mehak sneg, veš? Ne slabo. Ej, da bi pa šli nazaj. Pa po toti strani, da. Ne, da bi saj nekaj prišli na terba, veš? To je velika groba, ne? A? To je groba velika na To je desno. groba, ja? Čuli. Kaj? Ne, tu boljše, da ne. Čak, gremo še pogledati. Ne, to je grobe. Nekaj je. Da bi šel taj mimo smrek. A? Ne mest, ja. Ajmo ovo preveč grobe. Ha? Ja. Šunkom pojde gor, jaz sem pa odzadje gora.
Samo